Hello les boys, salut les girls. Il y a quelques épisodes de cela, nous avons parlé de Chamillionaire qui s'est tranquillement installé au top du Billboard. Mais avant ça, avant qu'un jeune rappeur de Houston ne réussisse, un autre single 100% houstonien avait pas mal impacté le game. Les coupables, Mike Jones, Slim Thug et Paul Wall. C'est parti. Nous sommes le 12 novembre 2004, Mike Jones sort Still Tippin', premier single de son album Who is Mike Jones, et qui apparaît également sur la compilation They Hell Broke Loose 2 du collectif Swishahouse. Comme je vous l'ai soufflé au début de la vidéo, le morceau est made in Houston. Personne sur ce titre ne vit hors de la cité texane. Et il faut savoir qu'à cause de pas mal d'embrouilles liées à des business extérieurs à la musique, if you know what I mean, Houston était coupé en deux. La North Side et la South Side. Au sud, il y a la Screwed Up Clique, dirigée par DJ Screw, Rest in Peace, et dans laquelle il y avait aussi Lil Flip, Lil Keke, Dre the Truth et Zero. Et au nord, il y avait la Swishahouse avec Slim Thug, Paul Wall, Chamillionaire et Mike Jones. Parlons de ce dernier. Alors Mike Jones, il a un peu l'étiquette du mec le moins fort de sa team. C'est pas le plus fort techniquement. Il a pas une écriture qui transcende le savoir. Mais côté marketing, c'est un putain de génie. Alors, sur les conseils de sa grand-mère, il a commencé à faire des morceaux pour des stripteaseuses. Quel genre de grand-mère conseille ça? Et donc, pour chaque stripteaseuse, il leur dédie un couplet. Ces dernières demandent à leur DJ de diffuser les morceaux dans leur strip club, où on peut l'entendre beugler. Et parfois, en plein milieu d'un morceau, Mike Jones lâche son 06, on sait jamais. Et petit à petit, le morceau est diffusé dans un strip club, puis deux strip clubs, puis tous les strip clubs de la ville, puis en club. Et son morceau se répand et devient le rappeur le plus famous de sa ville. Slim Thug, à contrario, c'est le plus fort de sa team, le plus gangsta et le plus real. Paul Wall et Chamillionaire, quant à eux, sont deux petits génies qui deviendront de gros businessmen. Le label Swishahouse sortira plusieurs mixtapes, dont la série des They Hell Broke Loose. Et c'est sur They Hell Broke Loose 2 que sortira la première version de Still Tippin' enregistrée en 2002 et sur laquelle on entendra Chamillionaire. Pour l'album de Mike Jones et donc pour la version finale de Still Tippin', nos chers amis de Swishahouse sont retournés en studio pour réenregistrer le morceau, en faire une version beaucoup plus aboutie, mais cette fois sans Chamillionaire. Ce dernier vient de quitter le label. Mais ne vous inquiétez pas pour lui, il n'y a pas eu d'embrouille, ils sont bons potes et 2 ans plus tard, le succès sourira à Chamillionaire. La suite, vous la connaissez. Et là, vous me demandez, qu'est-ce que ça veut dire Tippin'? Bah Tippin', ça veut dire cruisin'. Cruisin', dans l'argot de Los Angeles, signifie drive-in, donc conduire. Houston, comme Atlanta et Los Angeles, est une ville très étendue. Donc on utilise souvent sa voiture. La voiture, c'est vraiment... La voiture, c'est comme si c'était une deuxième partie de ton corps. Alors qu'à New York, on s'en fout. Soit t'es pauvre et tu prends le métro, soit t'es riche et tu prends ton jet privé. En fonction des régions, il y a un argot différent. Eazy-E, rappeur de Compton, dit sur le morceau Boys in the Hood, Cruising down the street with my 6'4", qui signifie « Je conduis ma Chevrolet Impala modèle 1964 pour descendre la rue et acheter du pain. » Et donc, à Houston, Still Tippin' signifie toujours en train de conduire. Et dans la cité texane, il y a un lexique d'argot incroyable. On peut notamment entendre Big Body qui signifie une voiture, Candy Paint qui est la peinture utilisée pour customiser sa voiture et qui lui donne un aspect de bonbon acidulé, Grain Gripping qui est un volant en bois. C'est aussi ça le Dirty South. Et on retrouve un petit peu toutes ces expressions sur le morceau Still Tippin' avec des références à la drogue, notamment une phrase de Slim Thug qui dit Blowing up the Indo, GameCube, Nintendo. Indo étant un mot qui est beaucoup utilisé dans le rap et qui désigne une variété de weed indonésienne. Et Slim Thug aime beaucoup faire des références aux jeux vidéo. Là, en l'occurrence, c'est la GameCube pour sa couleur violette qui désigne la lean, ce fameux cocktail de Houston à base de Sprite et de codéine qui rend les rappeurs complètement high. Ensuite, pour le couplet de Mike Jones, on est sur de l'ego trip pur, sans vraiment réel intérêt. Bon. Comme je vous ai dit, c'est pas le plus fort de la team. Quant à Paul Wall, on voit déjà son amour pour le luxe et les bijoux. Je cite. Ma chaîne brille tellement qu'elle éclaire comme une lampe, j'ai les plus gros diamants dans ma bouche, etc., etc. Il se permet également de faire un petit teasing de son futur album People Gems qui sortira un peu plus tard. Still Tippin' est produit par Sayer Williams qui sample l'ouverture de l'opéra Guillaume Tell de Gioacchino Rossini. Vous connaissez sûrement déjà un extrait de cette œuvre, écoutez donc. Voilà. Et donc, l'ouverture de Guillaume Tell, ça donne ça. Et le morceau final, produit par Sayer Williams, c'est ça. Ce violon qui glisse d'octave en octave vers une note plus aiguë rend le morceau totalement hypnotique et le beat sudiste appuie sur le flow de Slim Thug dès l'introduction. Parce que la voix qu'on entend au début du morceau vient d'un freestyle de Slim Thug qui s'intitule I'm a Ho. D'ailleurs, I'm a Ho est samplé sur la même instru
que Boys in the Hood de Eazy-E. Les deux morceaux parlent de ride en ville, donc la boucle est bouclée. On peut dire que ce morceau, Still Tipping, a pas mal changé la face du game. Il faut savoir qu'entre 92 et 2002, il y a deux rappeurs de Houston qui ont réussi à vendre plus d'1 million d'exemplaires. Il s'agit de Scarface et de Lil Troy. Après Still Tipping, c'est arrivé 3 fois. Who is Mike Jones de Mike Jones, The People Champ de Paul Wall, et The Sound of Revenge de Chamillionaire. Par la suite, Slim Thug popularise l'expression fofo, qui désigne les roues d'une voiture, les jantes ou les pneus, ça dépend. Puis de nombreux rappeurs se sont inspirés de la vague de Houston, notamment A$AP Rocky ou encore Drake qui assume être ouvertement fan du style de rap de Houston. Travis Scott, étant natif de Houston, rend hommage à toute cette vague de Paul Wall, de Chamillionaire et de Slim Thug en faisant le morceau 5% Tint et qui reprend la phrase de Slim Thug 5% Tint so you can see up in my window. J'espère que cette vidéo vous aura plu, n'hésitez pas à mettre un petit like, à partager et pour les nouveaux venus, n'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la petite cloche pour recevoir une notification à chaque fois que je sors un nouveau truc. Bye les boys, ciao les girls.